Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun taryan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita ning Cascia. San Agustin. Patulunan ming Santa Monica. Lukluk tamu pu. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Ngeni pung aldong iti pagselebran taya ing kapiestan ning kekatamung patulunan, i Santa Monica. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ding makatuking intensyon. Kapasalamatan nang Architect Alex and Sis Agnes Tumang, Felino David, Paul and Bert Mariano and family, Rosana Quizon and family, Joe and Rose Tolentino and family, Antonio and Jose Kayanan and family, Erwin and Dolores Invertor and family, Gilbert and Monette Sanchez, Cabral and Garcia family, Lagundo family, Carmen Dizon and family, Andres Navarro and family. For passing the board exam, Dan Luigi Sanchez. At yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a meyangu na bie, Estrelita, Natividad, Juan Senior, Monico Senior, Joseph, at Ricardo. At ding sablang kaladua king purgatoryo na ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, misan pa, kaniting aldo na ning kekatang kapiestan, isundu tang pasalamat king Apung Ginu, king pamanantabi ra ring banal, king kekatang pamaglakbe abe-abe keti king yatu, lalung-lalu na ing kekatang patron, i Santa Monica. Kaniting misa, aduan tamu king Apung Ginu, na sana ing alimbawa na ning matibe nang kapanaligan at kasalpantayanan Santa Monica, king kaburian na ning Dios, ya sana ing kekatamung abe-abe apusan, lalung-lalu na itamung magdebosyun kaya. At para bang kanita, asadya talang masalese ring sarili tamu kaniting kapagmasusyan, agkatan da kayu muna, kilalanan tamu kaniting kaurasan. Kaluguran na katamu ning Apung Ginu. Maulaga tamu king Apung Ginu. Kadua, pasyag tamu naman ing kekatang lungkut at ing kekatang pamanisi karing agawa tamung kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing papatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing alimbawa da ring kekang banal, saupan na kami sanang misulung king banal a pamibie-bie. Nu makananu kaming migmasusi king kapigaganakan kang Nuan a Santa Monica, makanyan mi mu naman sanang tukyan alang likat king pamibie-bie mi ing keyang alimbawa. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu mi Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at makiramdam karing amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Ecclesiastes. Nuan ya ing lalaking atin asawang tune maganaka, midobli la bilang ding aldo na. Ing wagas a babai, ya ing tula ning keyang asawa. Ing lalaki, alalabas no king kapayapan. Ing banuang miragdag king bie na. Ing mayap a babai, metung yang maragul a kalam, a mipagkalub karing lalaking ating takut king Ginu. Mabandi la man o kalulu, manawa la panamdaman. King sablang panaun, parati lang makatiman. Ing kahinhinan na ning babai, ya ing ligaya ning keyang asawa. Ing gelingan nang mirapat-dapat ya ing pasikan, lalu king asawa na. Ing babaing tahimik, metung yang kalam a ibat king Ginu, at ing mayap nang kaugalian, alang akatulid a alaga. Ing babaing malinis, dobli ing bendisyun a daralan na. Ing kawagasan na pusu, alang kasing ulaga. Mengari king aldo a sisibut karing bunduk ning Ginu. Ing legua na ning mayap a asawa, king maayus a pamibale-bale na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ibat king kalalaman, daraing ku keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kadalungan ku. Malugud mu sang tingiran ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, nung ika tatandanan mo ring kekaming pamikasala, ning kaya Ginu ing mitagan? Dapot keka atyu ing pamamatawad, ban keta mikatakut kami keka. Pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Mamaus ku king Ginu, mamaus ya ing kaladua ku, at atin kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku, manaya ya king Ginu, migit king maligagang pamanaya ning bante angga king panyatang na ning munag. Manaya ka king Ginu, o Israel, uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus, ya mismu ing mikakabus king Israel king sablang pamikasala na laban kaya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Dinan mung dalan ing kadalungan da ring babaing mebalu, ngaku wari, ring mebalung alang tune a panaligan. Nung ing metung a babaing mebalu atin yang anak o apu, paburen mung ila ring mumunang diling mabiasang gampa king banal a katungkulan da karing sarili dang familia. At mabiasang mablas king utang dang lub karing kerarelang pengari at apu. Uling iti ing karapat-dapat king arapan ning Dios. Dapot, ing mebalung lubus mengulila, at alang apanaligan metung man, ban lumingap keya. Ala yang aliwang ayasahan nune mu ing Dios. At aldo at bengi, lalabas na ing panaun na king pamanyaus king Dios, tungkul king kailangan na, at aduan na ing keyang kasaupan. Ing mebalu namang magpasasa king pamibiebie na mitmung kalayuan, anti ne waring mete, agyamang masikan ya pa katawan. Paganaka mu ngan iti karing sablang babaing mebalu, ban keta e la mamatsa pamibiebie. Ninuman ing e biasang sisikasu karing sarili nang kamag-anak, lalu na karing galame ning sarili nang familia, painggulut ne king kasalpantayanan at maigit ya pa karokan kesa king metung a tau a alang kasalpantayanan. Para miyabe ya ing metung a babaing mebalu king listahan ning iglesia para karing mebalu, sukat e ya mibaba king edad a 60 banua. Mekatamisan ya mu mekiasawa. Sukat babai yang pikabaluan karing dapat nang mayap, at balu nung inanad masalese ring anak na. Biasa yang tinanggap karing magsantung king pibale-bale na. Balu nung inus a bitis ding banal. Biasa yang minye saup karing atyu king kalipitan, at mekilauk ya king miyaliwang pamanyapat mayap. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu at parangalan ing mayap a balita. Pasalamatan da ka, uling lintad mu karing musmus a isip, ing lini mu karing mangabiasa at matenakan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, kaybat na nita, i Jesus minta ya king metung a balen a mayayaus Naim. Kayabe no ring keyang alagad ampon ding tutung dakal a tau. Inyang milalapit ne king pasbul ning balen, mipaintagun atin yang asalubungan a libing. Ing mete lilibing da ya pin ing kabubugtungan nang anak ning metung a babaing mebalu. Marakal-dakal la mu rin ding kabalen nang makipagnugut. Inyang atangalan ne ning Ginu ing mebalung kematen, metagkil yang binang kapanamdaman, at ngana kaya, "E na ka tatangis." Kaybat linapit ya at tela ne ing langkayan, at ding taung mamitbit memandal la. I Jesus nganang minyabi, "Baing tau, yuyutus ku keka, mibangun ka." Mibangun ya ing mete at migmula yang migsalita, at binalik neng Jesus kang ima na. Mengatakutan lang e makanyan-kanyan ding sabla, at ngarangan pupuri king Dios. Linto ya busal tamu ing metung a maulang propeta. Delawan ne ning Dios ing keyang balen ban iligtas ne. At iting balita tungkul kaya mikalat king kabilugan na Judea at karing lugal a makapadurut Judea. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Manatili ta pung makatalakad. Lukluk tamu pu. Pasalamat tamu king kekatamung Papa, at inagkat na katamung balikdan nung ninu itamu bilang Santa Iglesia. Santa Iglesia, maglakbe abe-abe, painturu king Apung Ginu. At ining diwang ini, ing kekatamung gewa karing kekatamung parokya. Balu ku karing kekayung parokya, gewa yu naman ita, ila pin deng kekayung synodal sessions, synodal consultations. Dapot, akit tamu, atin ya pang malalam a kabaldugan ining abe-abe pamaglakbe kaniting kekatamung kapiestan. Paganakan na ning Santa Iglesiang maglakbe abe-abe, Aliwa mu retang akakit na ning mata na kayabe-yabe tamu. Nune king kekatamung pamaglakbe, kayabe tala naman ding banal, kayabe tala ding santo. Inya sa king kekatamung papasyag a kasalpantayanan o creed, ing credo, sasabian tamu, maniwala tamu, sasalpantaya tamu king pamisamak da ring banal. Pamisamak da ring banal, ing buri nang sabian, itamung mabibie pa't maglakbe ngeni keti king yatu. Then, kayabe na ning Santa Iglesia, ila pin detang minuna na kekatamu. Detang atyu king banua, kayabe ning Apung Ginu, at detang amanuan tamu atyu king purgatoryo. Itamu ing Santa Iglesia, itamu ing abe-abe maglakbe. At keni ing pamaglakbe tamu ngeni, ing kekatamung pamuntuk, yapin i Kristo. Ing kekatamung pamuntuk, ing manimuna kekatamu, yapin ing Apung Ginu. Kaniting kekatamung misa, kaniting kekatamung pamigunam, lalung-lalu na kening ebanghelyo, atin ku metung a buring dinan pansin. Na potang pisasabian la reng santo. Tandanan tamu reng santo, kalupa tala naman. Deng santo, melungkut la mu naman. Deng santo, miresita puntung neng kai papainggulut la naman king Apung Ginu. Deng santo, manangis la mu naman neng kai. At deng santo, atin la namang bisyu. Ne pu? E wari itamu, potang atin kang problema, nang gawan? Imbes na arapan neng kai, nang gawan? Neng kai bisyu. Ne pu? So, rening santo, tau lang kalupa tamu. Atin la namang kainan. Pero, nya pin lalawan talang antimong pelimbawanan, uling busal na ning karelang kainan, penaligan da ing upaya na ning Apung Ginu. E la pepasambut king kainan, nune sindurang manalig at magtiwala king upaya ning lugud at kayapan a lub ning Apung Ginu. Keni taya akit ing bie na ning kekatang santa. Apansinan yu siguru, neng kai banua-banua, metung a babanggitan ku, yapin ining dela na nang Santa Monica, na ya mu naman, dinan na siya mu naman beyatan king kayang bie. Atin yang asawa na e mu apagmaragul. At atin yang katuangan, ausan taya, ayaus taya sigurung bruha ya naman, ne? Bruha ya kaya, ne? At atin yang anak, metung kareti, e maniwala king kasalpantayanan Kristiano. So, kening karanasan na ngeni, mengari mung kalupa ne nining ebanghelyo, a dimdam tamu ing babai. Mengari mung itang lungkut, itang balamu kawalan na ngening kabaldugan na ning kayang bie. Uli na ning kayang daranasan. At nang gewa na, metung pu na neng kai makaing mababanggit, yapin ini, miminum ya pu. Ne? E ku mu balu nung ala pa Red Horse kanita, balu ku. E ku balu nung inuman na. Maglasing. As usual, kekatamu, potang e mu ayarapan, bantung kang bisyu mu. Munta ka king casino, sugal ka. Minum ka. O kaya, marap ka karing manuk a milalaban. Salamat tamu, pepatuknangan da ne pu ata ngeni, ne? Pepatuknang na ne ning presidente. Very good. Ing talpa. Meluang klaseng bisyu. Uling, e mu buring arapan itang kekang daranasan. Pero, metung a meging dalan kang Santa Monica, ing dalan na ning kapagkumbaban. Anyang misan ating manakit kaya, karing kayabe ra bale, ikit deng miminum, kaybat malasing, inaus ne, Monica, lasing ka, ngana. Medyu pu mengapakarine ya. Pero ita meging dalan ya para bang kanita kimit mung kapagkumbaban. Pantunan ne, aliwa ing espiritu na na ning alak, nune ing espiritu na ning Apung Ginu. Meging dalan ya ita para bang kanita ing bie na iyungyung ne king Apung Ginu. Mika direksyun ing bie na, inya sa meging mapanalangin ya. Meging makabuklat ya king Apung Ginu. At metung ing dininan nang ulaga king bie na. Ya pin ining kayang anak, misan a aldo, king saup na ning Apung Ginu, makumberti ya, magbalik ya lub, at maging Katoliko ya. Balu tamu na ining kayang kapagnasan a ini, ining kayang kapanaligan a ini, tigtugan nang dakal a lua. At ing Apung Ginu, kalupa na ning dimdam ta king Ebanghelyo. Ining pamanangis na, ining pamanalangin na, at ining pamanalig nang Santa Monica, inatbanan nang grasya ning Apung Ginu. Antimo wari ing anak nang i Agustin na mete pepasublian ning mie, ban akilala ne ing tune panibatan na ning bie, yapin ing Apung Ginu. Atyu tamu ngeni keni, uling pasalamat tamu, e mu keng pamanantabe nang Santa Monica, kapamilatan da ring kayang panalangin. Nune misan pa, babalikdan tamu ing kayang lalakwan at buring akit mu naman a diwa king kekatamung pamibie-bie. Nandin pung palub ku keni, ikit ke ining kekayung vision, mission. E ku pu balu nung master yu ne ini. Master yu ne pu ita? Ta makasulat? Santing pu a master ya kaybat, o yan yang munye diwa king kekatamung abe-abe pamaglakbe antimong parokya. Uling ita pung mission, vision yu nga ita, ya pin ing akakit yung rason king kekayung pamaglakbe nung ninu ikayu. Metung kayung komunidad na masaya. Masaya. Ne pu. Mapanalangin. Mipapanantabe. Mituturuanan. Painturu king kaganapan na ning bie. Ining diwa ngeni, ya mu naman ing makapalub king diwa na ning bie nang Santa Monica. Pignasan na ring anak na, lalung-lalu na ing kayang anak ampo ing kayang asawa, ing akilala ring Apung Ginu. King kayang pamanalangin, king kayang pamanantabe karela, ing Apung Ginu pigkalub na iting karelang kayatuanan. O ita yang ikakatula na ning kekatamung santa. O yan yang ikakatula da ring anghel, ay, santo. O yan yang ikakatula na ning kekatamung patron. At masanting kaniting kekatang kapiestan, lawan taya ining kekatamung vision a ini. Ining kekatamung paninap. Nung ninu itamu. Lawan taya ini nung makananu tayang biayan. Kaniti pung kekatang gagawan a pamangamustahan, pamakiramdam karing kekatamung kapatad, miyayaliwang sektor, aliwa mu reng Katoliko, kening kekatamung parokya, isundu tamu sanang gagawan ini. Para bang kanita retang mamarap keng mangabayat a problema, mangabayat a kapagsubukan king bie, panamdaman de ing diwa na ning kekatamung parokya. Misaup-saup, para bang kanita busal na ning kasakitan, manatiling matatag, kalupa nang Santa Monica, king kekatamung kapanaligan na ing Apung Ginu, e na katamu paburen. Na ing kayang kaburian, ing miral, antimo ing milyari king bie ra ri Santa Monica. Isundu tamung makiramdam king balang metung. Para bang kanita king pamakiramdam tamu, abe-abe tamu naman manalangin, ban aduan ing sala, kanita akit tayang manigobra ing Apung Ginu. Abe-abe tamung magsaya, saya na e me manibatan keng babie na ning yatu. Saya at tula a e manibatan karing babie rang pera reng tatagal. Nune tula at saya na manibatan king grasya at pamanantabe na ning Apung Ginu. Nabusal da ring kekatamung karanasan a e lubusan aintindian deng kai. Mangibabo sana ing kasalpantayanan. Nabusal da rening malilyarin deni ing lugud na ning Dios, ing kayapan a lub ning Dios kekatamu, atyu. At kapilan man iti e na ilako kekatamu. Ini sana yang kekatamung aduan, at mananu na sanang akit taya mu naman ing daratang a May 9, pamagboto. Metung yang paralan kekatamu. Bang kanita king pamagboto tamu, adinan tayang tula at ligaya ing kekatamung patron. Uling ing kekatamung gawan, pakikuanan tamung manibatan mu naman king kaburian na ning Apung Ginu. Ing maging batayan na sana ning kekatamung pamagboto yapin ing pamanalangin. Pamanalangin, and at the same time, pasaup tamu king balang metung, mituturuanan king tuturu na ning Santa Iglesia, antimong batayan ning kekatamung pamamili. Sabi ku kang Apung Arnie nandin, nung malyari, ing pisamban, lakuan yang makabuklat keng May 9. Para bang kanita bayu ko pu magboto, itang maranun, munta kayu keni ban manalangin at mangaku, mangaku tamu king kekatamung patron na ing iboto tamu, yapin itang makayakma king kaburian na ning Apung Ginu. Kaybat tang migboto, malyaring magbalik pasibayu at pasalamat tamu king Apung Ginu kapamilatan ning panalangin na ning kekatang patron. Uling dininan na katamung upaya para bang kanita makapamili tamung manimuna king kekatamung bansa, ampo king kekatamung lalawigan, ampo king kekatamung lugar keti. So, yan pu ing panagkat ku kekayu. At mananu na sanang ining daratang a eleksyon, tune pin ing diwa na ning kekatang patron, yang kekatamung pasariwan, at yang kekatang ipakit king kekatamung pamagboto. Santa Monica, ipanalangin mu kami. Talakad ta ngan pu at ipasyag taya ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, pakatipun tamu ngeni ban pagmasusyan ing misteryo ning kekatang kaligtasan kang Jesucristo. Aduan tamu king Dios a Ibpa tamu, king ibuklat ne para king mabilug a yatu iting sibul ning bie ampon kanuanan. Ing ipakibat tamu pu king balang panalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang mitagulaling karing sarili la king Dios, ban saupan na lang maging tapat karing karelang pangaku, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapayapan karing bansa, ban ing Dios ilako na king yatu ing violensya, at busta na katamung sumuyu kaya king kalayan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing matuang magdusa pauli ning pangainipan king bie ampong sakit, ban mantinyan mi la kapamilatan ning pamaglingap mi. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan makatipun keti, ban ing Dios turuanan na katamung gumamit masalese karing mangayap a bage binie na kekatamu, ban lalu da katamung alapit keya, at karing alang anggang kanuanan a keyang pengaku. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pakiramdaman mu ring panalangin ning kekang balayan. Pagkalam mu kekami ing paisip mung aduan mi keka king kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu. Deta pung makasadyang mag-offer, pwede tana pung magsadya king libutad. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya pa murin penaligan angga king kasakitan. King kakung Dios, kaku yang yabang, alak a pekamanyaman, bilang kakung kapurian, ing pikalub nang kaligtasan. At neng mabibigla ku, agad kung sasabian, ala kang ayasahan, nune mu ing Dios a miglalang. Ing kakung Dios, kaku yang yabang, alak a pekamanyaman, uling kakung kapurian, ing pikalub nang kaligtasan. Nanung kakung aduan king depat mung kapayapan, ing bie kakung iyampang at aus na pakibatan. King kakung Dios, kaku yang yabang, alak a pekamanyaman, bilang kakung kapurian, ing pikalub nang kaligtasan, bilang kakung kapurian, ing pikalub nang Talakad tamu pu. kaligtasan. Kaluguran kapatad, manalangin kayu. Kaniting kekayu at kakung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, yampang mi la king banal mung altar deting ain mi, bilang kapagmasusyan king kapiestan nang Santa Monica. Panigapu mi king kekang pakalulu, ing makaligaya la sanang e mu nanu keka, at apakibutan da para kekami ing maglapo mung grasya. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat tamu king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat king makapagmulalang kasalpantayanan da ring kekang banal, pagkaluban mu kaming panibayung sikanan ing kekang banal a Iglesia, at kekami naman, yampang mu la ring mangatibe katunayan na ning lugud mu. Antimurin, ban migampanan la ring misteryu ning kaligtasan, gigisingan mu kami kapanamdaman, king kapamilatan ning mangasampat nang alimbawa, at mibibili king lalam dang pamamilatan king banal mung arapan. Uli na nita, O Ginu, ikami man papasyag ming kasalpantayanan mi keka. At kambe da ring sablang anghel ampong banal, pupurian da ka at pasalamatan, at ngamin ngan kakanta. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing metung lelangan madampa na kang papurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king balayan mu, bang keta manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli na nita, O Ginu, pagparaluan pu mi, palukub mu la at pabanal king kekang Espiritu, deting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, king pagmasusyan mi la reting misterios. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at binye ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pepasalamatan na ka at pinuri. Binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag tamu ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu linupig mu, ing kamatayan mi, ing pamanyubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua. At layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing pagamu-amu mi ing ain ning kekang banal a Iglesia, at kilalanan ming midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Pagkalam mu sana king ikami ngan mipasiknangan king katawan at daya na ning Anak mu, mikapmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan mang Birhen a Indu ning Dios, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, kambe nang Santa Monica at San Agustin, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan at lugud ing banal a Iglesia mung kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan, i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing obispu mi, ding sablang obispo, pari, at ding mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman ming panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sang tanggapan king kayarian mu, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpa mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kimit mung kapanaligan at lugud, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, balgud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para karing pengari mi at kapatad, kamag-anak at kasiting bale, numan kabayat ing bubuat, maging mayan anting patpat. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Pali ning aldo at dimla na ning bulan, tsup ning angin at kanta da ring ayup, sala ding batuin ing bengi, tatait karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Karing banal mung amanu, salamat pu. Ikang sulu mi, ikang kaligtasan mi, king kasakitan, kamatayan, ika ing kapanayan. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune a mag-ari, ya ing kaburian ning Dios, a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamurait. King kayalan malit, king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, Ya ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan, ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau, ya ing palaging galangan. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Ban ing pamisanmetung, ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyerno. Manalangin tamu. Itamu ngan pu, pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika, ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sana ing pamanantabe mi king pulitika, para karing butanti ampong kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, deti sanang banal a misteryu a gagampanan mi king kapigaganakan karing kekang banal, ipanabang da kekami ing alang anggang kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Viva Santa Monica! Viva Santa Viva Santa Monica! At maragul tamu pu pasalamat king Apung Ginu, kapamilatan ding panalangin Santa Monica, melaus ya ring piyesta mu ngeni this year. Na, uling for 2 years pu, medyu pinreno na katamu ning pandemic. Nya, salamat at pigkalub na ning Apung Ginu, king panalangin nang Santa Monica, ing makapag-celebrate tamung piyesta ngeni. E ku pin pu linwal, e ku balu nung e la pa atin nang malasing kanyang kelwal. At e ku balu nung atin nang mamagtau. Pero kekatamu pu keni, kumbiran da ku ngan sana, e. Mitya bimbang ka, ne? Pansikan. Ita pung sinabi nang Among Dong nandin, itamu ngan kanu, mengari tang maglakbe. Abe-abe tang maglakbe. Sinabi pung kasanting a image. Kasi yan pu ing metung nang image ning Santa Iglesia, we are a pilgrim church. Nya, ing prosesyun, yang metung a larawan ning kekatamung pamiyabe-yabe king pamaglakbe. Nya ing balang metung pu, pwede taya sabian, kamanlalakbe. At king pamaglakbe tamu pu keng kareting aduan nang banua, lugud ning Apung Ginu, aduan ta ning banua kanyan akakabyusan ing pandemya. Do malungkut tamu pu, atin pung memun, at this year, atin mu naman pung memun, sana miras no ketang dapat dang paintungulan ing ligaya banua. Samantala, itamu pu, pasalamat tamu, ing atyu ta pa, dinan na kata pang pamikatagun ning Dios, ing atyu ta pa keti king yatu, ngara pin siguru atin ta pang misyun. At ini pin, ing pitipun-tipun na kata ngeni, bang atin tamung pamikatagun anting kamanlalakbe, ne, abe-abe king pamaglakbe, ing abe-abe tayang pasalamatan, purian, samban ing Dios, at parangalan ing kekatang patulunan ni Santa Monica. At king pung aldong ini, siyempre, pasalamatan tayu pu ing kekatang kaluguran Arsobispo. Actually pu, diyang last year, atyu ya, diyang medyu maigpit. Pero this year, pigbigyan na katang pasibayu, kang Apung Dong, dakal pung salamat, Among. Thank you. At kaya ku pu kukuang instructions. Nya keng pung Lunes, ibuklat ya pu ini liwas-liwas. Kailangan ting malalakuan keni kasi pota nung alang tau, pota yakut de Santa Monica. Okay. At siyempre pu, e milalaus ing makanyan a aktibidades keng kilub ning parokya nung e pu king saup da naman ding kanakung kayantabe keng kareng councils, ing PPC, a panimunan na pung Sister Bel Katigbak. Palakpakan tayu pu i Sister Bel. At siyempre pu, reng mangalap panggastus, deng kekatang Parish Finance Council, a panimunan da pu reng miasawang Brother Chris at Rona Gomez. Palakpakan tala pu, kambe ring kayabe ra, no? At siyempre pu, kaniting kekatang kapagmasusyan, deng anggang mamag-serve, ne, deng kekatang EMDC, palakpakan tala ring EMDC tamu. Deng kekatang LECCOM, deng LECCOM, deng usherettes, deng pung altar servers, at siyempre pu, rening kekatamung choir. Palakpakan tala ngan. Deng pung kekatang CPC, palagi la namang suportadu kekatamu. Ne, deng CPC da reng balang chapels, thank you. At deta pung sablang sinaup, financial, deng memamanyali pung tickets kekayu, thank you very much. At deng pung kapatad kung paring tinagun ngeni, bang makipagsaya. At sa pung kasuelu patse atin kung akakit a kapatad kung pari, makidake king saya ku, anting ngeni, anting parish priest. I Apung Jason pu, palakpakan taya i Apung Jason. Ampo pu i Apung Carty, palagi tala pung akayabe. I Reverendo Justin pu, yang kekatang meging deacon. I Brother Aljon, malapit ne pung mag-deacon mu naman, e. Palakpakan taya, pangadi taya palagi. At king balang metung pu kekayu, minambag, dinake, ba kanita maging matagumpe, makabaldugan at masaya ing kekatamung piyesta this year. Dakal pung salamat kekayu ngan. Thank you. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a ligaya at tula da ring sablang banal, bendisyunan na kayu sanang alang kapupusan, ikayung sablang birian nang magmasusi kaniting kayaldawan. Bilis ya kayu sana king sablang panganib, king kapamilatan ning panalangin da ring banal, lalung-lalu na i Santa Monica, at mabiasa kayu sanang mibie-bie banal, king kapamilatan ning karelang alimbawa, ba kayung mayakit, mabie kasuyuan kapilan man, king Dios at karing kaparatang tau. Amen. At nung akamtan yu na kambe ra ngan, karin banua, ing tulang alang kapupusan, pepamatulan ya sana ing banal a Iglesia, ngening balu na, king ding anak na makayagum la karing anghel ampong banal, king alang anggang kapayapan. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Sala da, mekiramdam ka, asawang uliran a lang kawangis, at indung uliran a lang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikan ding aklis mi. O pansitan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu ke anting anak mu, ing kayapan mu ke ngan iyanag, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikan ding aklis mi. O pansitan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binye na, ing sintas a mibabat king awakan na. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikan ing aklis mi. O pansitan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan na ngan sa magkari, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ning Santa Monica,